Merci d'être là, Ariel, Marilyn, Carole. Donc, un mot sur moi, je suis montréalais, québécois, montréalais, et poète émergent. J'ai publié un seul recueil jusqu'à présent aux éditions du Cygne. Mais j'aimerais prendre un moment pour dédier ma lecture. J'ai été touché tantôt par la poésie, le sujet de Nancy qui a parlé de ses villages dans le coin de Sainte-Rose, puis des gens qui sont là. Et ça me fait penser comment c'est elle, ça. C'est Nancy qui a beaucoup fait pour les poètes émergents au Québec. Beaucoup ont commencé par ses ateliers d'écriture et ils revenaient. Et lorsqu'elle parlait de ces gens, je pensais aux gens contemporains que j'ai connus autour d'elle à Sainte-Rose. Alors, merci pour Nancy. Et je lui dédie cette lecture où j'ai commencé là dans ses ateliers. Alors, merci beaucoup, Nancy. Je vous lirai donc 3 poèmes. Voici un premier avec en exergue un vers du livre des Révélations. Je te désire, sois brûlant ou froid, car si tu es tiède, je te répudierai. Voici la marche hardie. Je suis venu ici pour y être poète. Rien n'est plus facile. Ça prend quelqu'un devant soi pour l'être. Et vous êtes là. Et j'y suis à me tenir droit, debout, par-delà mes ruines, des fêtes effaillir, hors du gouffre des aveux. Habituez-vous à moi, affamé. Je suis un être nombreux à retenir la lumière du réveil, à ranimer son élan dénoué, ruisselant. Je suis venu ici et lire tellement le vent, 1000 poèmes en poche, 1000 vers ardents entre les mains, avec ma soif dedans, dévorante. À force d'âme, m'irradiant le visage, 1000 recueils en mémoire, jamais écrits, forçant mes tiroirs à me donner un souffle, une terre d'ombre. Je suis venu ici y croire, y consentir au somptueux. Je ne vous crains plus, la terre tourne entière dans vos yeux de géant. Encore, la voix du Verbe s'ébroue en moi. Je m'avance avec mon armée de signes. Les mots réparent les fautes, les démasquent les soins, fêlures et chutes, poèmes et revers, et commence la nouvelle harmonie. Et juste ici, ce qui est dit. Je suis qui revient. J'écris la marche hardie, corse inébranlable. Mais où étais-je à me perdre? Trop occupé à n'aller nulle part. Fugitif, dans des routes. Où étais-je à sombrer, me cherchant ailleurs? On est tombeau, agité, faut-il. Je suis venu ici, y être en langue, y ouvrir les yeux, désirer mieux. La poésie n'aura pas à souffrir de moi. Elle s'est faite en mon absence, dans ma maison d'une longue patience, ne m'en donnant aucune preuve, mais soufflant tout, encore cœur, esprit. Elle s'est faite imminente, pressante, prête à fouler les verbes inhospitaliers, à les défier seule avec ma lance. Elle s'est faite ainsi, en acte, avec un cri fou, sourd, retentissant, du partout du monde. Elle s'est faite ainsi, sans effroi, du fin fond des restes des âges broyés en leur prière.
en leur corvée d'obscurité. Je suis venu ici y être en chemin, où la menace n'est guère dans les pas, où le vol de l'oiseau, où les bleus du ciel, les pleurs de l'âme. Je suis arrivé à me jeter hors de moi, lisant une parole fière ici, faite de tracés vastes, fort affranchie du poids des âges, des dictats, insoumise à déposer nul doute, envoûtée direct sur le compte du parrain. Oui, je suis venu ici y advenir, y rejoindre ma joie. Mes envois sont pourquoi de tout vous demander, de vous demander tout. Je suis venu ici prendre large mon humanité et toucher sa grâce brûlante et froide. Habituez-vous à moi, assoiffé. Je n'aurai plus qu'à exister sous un autre nom, le seul qui devait être, sous ce nom de poète, car rêvé, soudain, famille. Que je vous dise encore, vivre ici, vivre, c'est calmer un cri pour en faire un chant en sa toute puissance. Voici un deuxième poème intitulé « La leçon de Rimbaud ». Je n'ai jamais entendu lire de poésie mienne, qu'elle soit de jadis ou d'aujourd'hui, fureur tragique. De jour comme de nuit, je lui préfère ses rimes. Son ennui à mourir peut-être à n'importe quel crime en train de se faire jouissif. Tandis qu'elle résonne en fond sonore, nouvelle parole, nouvelle peau. Elle essouffle la poésie. Elle est comme le vent partout, pendue aux fenêtres, comme la pluie, la lumière surtout, résistante comme un blessé. Elle ne dépend d'aucune femme, ni d'aucun style, ou genre pour être. On ne la réduit pas à 3 mots ou à 7 punchlines. Blessure à vif. Pas plus qu'on ne résume une mélodie à 3 notes, même les plus hautes. Elle est libre. La poésie, c'est d'où l'iris. Au dépassement, c'est la vie. Puis les désastres ou mentir, blouson ou veston de cuir. Il n'y a rien de trop. Elle se rappelle Rimbaud, le voyant, le voleur de feu, l'ami de toutes les fêtes, des triomphes, des saisons. Il écrit « Il faut être absolument malade », disant pourtant adieu à la poésie. À en voir ailleurs, en Abyssinie, aux portes des splendides villes, laissant ses écrits, sa colère se perdre, se répandre, je ne sais pas. L'homme aux semelles de vent, le trafiquant d'art, le ciel, le désert. Il n'a pas vécu de son œuvre, a vécu de ses pas. Ici, un pied sur terre, à Harare. Là, un pas dans l'avancée des rêves,
fugueux. Il s'est fait sa solitude lui-même, Rimbaud. Et dans cet exil fertile, tel Phidias au fronton des arbres, a mis fin à ses tourments. Déjà, je suis moi, je donne l'heure, je dis adieu aux femmes stériles, je parle plusieurs fois ma langue. La noce s'appelle espérance. On ne me tuera pas à l'outrage. Je l'ai dit ainsi, la poésie est où je suis. Et la transforme en vin ou en sang, miracle accompli. On l'encense, admise au noir mystère du poète. Je ne demande qu'une seule chose à l'usage, de voir clair. Enfin s'élève l'aurore avec ses yeux d'abresse, et je m'avance. Si je me fais pas seul, je tombe. Je me redresse, je m'en fais une fête de Rimbaud, car une seule étoile suffit à la lumière pour exister. La poésie aime à se montrer à vue d'œil. Vienne comme je veux l'être, ce sera mon sort. Qu'on me prouve que j'ai tort, que je ne suis pas dans le coup à vivre si j'existe. Maintenant, on est deux, nombreux, avoir fait nos adieux aux femmes assises qui ostracisent, aux critiques pratiques. Alors quoi? Avec ton poing levé et ta peur de l'écueil et des disparitions. Je dis qu'il faut être absolument soi-même. Telle est la leçon. Dès le départ, entendez ma prière. Je plante des croix partout sur mon passage. J'en fais des fleurs pour ici ou pour l'ailleurs. À te les offrir sur le dance floor. Des appâts, des merveilles, des royaumes, de l'éternel. Allez, thank you, Rimbaud. Je t'ai pris au mot. Que faire maintenant? Mon histoire révélée. Que faire à jamais? Déposer des mots sur le silence sans le blesser. Exhiber le sublime. Infiniment du dedans. Infiniment du dehors. Parcourir le monde habillé d'une vie à vivre. Poursuivre le travail du parrain, armé des espérances inaliénables, dévoiler sa liberté cachée, affranchie de son ombre, s'arrimer au souffle éperdu du verre, puis s'adjoindre les hautes figures du feu, croire à la lumière des fonds noirs, entendre le tout de toute langue et se reposer d'une musique à la main, sûr de ses amours volés ou drames, aux meurtriers des corps ardents, aux paroles assassines. Cœur souverain est ainsi toujours vivant, celui qui est à veille. Merci. Merci. Pour la suite, je laisse la parole à Dominique Gaucher et Jean-Pierre Pelletier. Bienvenue. Merci à tous.